Puilano jotno khulmo phai manja phane joto media ani kijing songno ani hamjama dekha kalam da sibaya faru ang tini press meet klaming naima ke mo haise ang Tripura Idol season 2 expert committee ningai tino press meet klaming thangi tongo naro jotno saimano thangnai talni romui titi risi hapangbai nakoli phaijak eba komthangi phaijak Tripura Idol 2025 season 2 ngui tongmani aboni tini grand finale chini khumulungni modesteno sanja damdong simi ngani kok tongmani phiaba kasa sini kebamung tongmani bagai kebamung phaimani bagai sing tinini o grand finale Tripura Idol grand finale no sing depart khlaimar kha sing postpone khlaimar kha abo buskangni boss halo tai bufuru ngai sing abo officially press meet hakaba press note hakasin official order ni kari ni bisingti sing abo normal sing saklai rejagnai sing saimono Tripura Idol angka kaisa sini titi disi hapungbai daikolja sini resamung hamjagnai resamung gono career samai ni chongui tongnai kebangma sini sikla rok tongo sikli rok tongo boroni bagai resamung ni haparo jate borok resamung baino career saman anda harmo tino sini titi di sini wansukmu sini bobodrani wansukmu titi si hapami abono nakoli sing taklai beke sing Tripura Idol waini klaijagi tongo han bagai tinini o grand finale postpone klaijang bai kebangma rasam hamjangnai masama hamjangnai tong kosong kha kosong lukuro abono saje kunumono han bagai sing Tripura Idol season 2 ni expert committee ni ang normal thani joton thani na sano phiaba noro khabaina ko krei kha theneni ko krei sing datingo o grand finale no sing khlaipinai sini office ni je kisa sa kebong tongna a kebong paithanga ke sing desa khlaipinai phiaba noro khata baidi sing noro ni media ni bisingti noro ni bisingti sing obono no tipe hastin joto lukuno sakle namu sungo as a official ngine tipe ada official ngine tinang saklai tongo je tini ni je grand finale ngani tongo na abo postpone khlaijak kha abo mothagir jakha phiaba daktino ungphinai no tawadi no nasingi tongdi no sini tidi sini page hayakaba Tripura Idol Facebook page tongo no media ni bisingti sing tinango sing daktino saklai pinai asik sabino tini no press ni orang mutaka no hambai de khulmakia